Ok, fa izy atsika salama daholo zegny atsika jiaby mbala mizaha jeudi na anao le mankatia na anao le tsy mankatia zegny salama aby zegny anao ho an'izay mankatia zegny tsy ahoa ambany io zemo like zegny avy eo zegny manorata raha hely zegny anao ambany eo avy tantsika mikoragna bebe kokoa zegny ataoko fa ho an'izay vaovao zegny mba fa nitsitiky amin'ny site web ambadiky io zegny site web ambadiky io zegny raha koragnitsika eto za tonga varanga za mirelax za avy eo amin'izay somary mahatsara anao hely za io avy eo misy andro io zegny ririgny ny andro io avy eo zegny za io nabosy hely za io tagnatin'ny 2 jours tato raha nitsaboky tagnatin'izay zegny kotrakotragny hely fa ianao boka manafinao dia kotrakotragna tsy ndraikindraiky dia nikotragny hely dia avy eo amin'izay zegny tamin'ny zanandro igny zanatory igny zegny misy affirmation zay namboary fa mbola tsy natao public agny izy io zegny izy koa fa anao marary igny anao mitandregny raha amina paire d'écouteur mandry anao automatique anao magnonofo raha mahakasiky fahasalamagna zegny anao na soit magnonofo l'église igny dia karaha milamigny zegny anao kiakandro anao automatique tafagna sport anao magnetsiketsika vatagnanao anao lasa automatique zegny karaha sitrasitragna malakilaky io zegny anao zay zegny tsaboky dia somary misikisiky rano may hely zegny rano mafana hely safiana koa zegny ririgny donc fataoko tsy gaga zegny anao na regny feonà somary ngavaova hely zegny raha karaha zegny ke venty koragnantsika zegny karaha ty raha ty mba fa ela nianarako raha ty fa izy ka tsy nitsabo zegny za tsy azoko tegna dikan'ilay raha zegny za aloha mitana aloha azova amintsika mizaha zao ty mba mpitandregny motivational speaker zegny igogna aby américain aby io misy gasy fa américain zegny tegna maro amin'ny raha io dia misy koa zegny français mitsako raha io heringa zegny motive olo ary zay zegny natonga za zatra mivolagna mafy safe nanomboky tamin'ny 2018 za fa commencé zatra nitandregny raha izy 2018 zegny za fa commencé zatra nitandregny izy io tamin'ny fotoanan'ny corona koa zegny vao maika tia nitandregny be za le tegna nitandregny esiko zegny tamin'ny fotoana zay Les Brown izy ka toko soratagna zegny aloha sorata Les Brown TD Drake araiky magnano you need the courage igny zegny tandregnesako be igny zatra koa zegny za nitandregny Jim Rohn avy eo amin'izay zegny zatra nitandregny Eric Thomas koa za dia zatra koa zegny nitandregny Jim Rohn fa mivolaniko teo Eric Thomas fa mivolaniko teo Wesley évidemment zatra nitandregny motivation ny Wesley koa zegny ke Jim Rohn zegny voalohany naregnesako raha ty zegny tamin'izay zegny tegna tsy haiko hoe lakile ny fiainagna ty ho izy lakile azonao ça fait Jim Rohn zay raha tsy diso misy boky key to success raha tsy diso za fa afaka zavanao zegny izy Jim Rohn misy boky zay izy misarina lakile zay za doko mandinika ny tiany volagna amin'ny raha io tonga raha zavako aminao vidéo zao ty zay key to success hoe lakile amin'ny fahombiazana zay ke rotsika elaety fa raha nazavaina tamin'ny fotoana zay zegny amin'ny key to success io zegny izy nagnazava mbola mizaho anao ia nagnazava zegny Jim Rohn tamin'ny fotoana io hoe take massive action zay zegny raha nazavaina Jim Rohn tamin'izay zegny take massive action na za tamin'ny fotoana zay za natetiky nitandregny raha zegny fa tsy haiko zegny ino i take massive action izy tandregny motivational speaker aby za tsika zegny nandeha ambony aty tsika zio ty ambany ary somary
na resaka zegny de aleontsika zegny nandeha ambony aty de aty zegny somary manginy tsara aty zegny atsika magnazava izy donc fa hitanao zegny tany misy za io ambony aty zegny ok raha karaha zegny zay zegny nazavain'ny Jim Rohn tamin'ny fotoana zay hoe take massive action take massive action ela za nandiniky raha io fa izy ka za tsy nagnano tsy haiko raha io satria zay la clé na succès volagniny take massive action donc zegny izy koa anao zao ty zegny mba to succès donc fa regninao zegny zegny zay take massive action zegny raha novolagninao take massive action ke dikany raha zay zegny iandra azy io ty volaniko ririgniny ataoko fa fotoana tsara zegny izy io ty satria maro hitako amintsika tanora ary nama koa zegny hitako maro amin'ny fiarahamonigny eo na la hitako na la tsy hitako agnaty vidéo ty zegny za hivolagna izy satria raha ty zegny sarotro be mivolagna izy direct atsika samby ake tiako anao fa karaha ohatrany hoe tiako anao fa karaha lasa nagnavia za be zegny andegna mia sosokevitra anao zegny fasafasa eo satria za taloha zegny lasa nagnavia za zegny izy amin'izao satria za tamin'ny taloha tamin'ny tagny kavanagna anao fa nalefanao tamin'ny tagnankavia igny zegny de lasa karaha nagnavia za zegny volagna izy en direct ho aminao namako agny izy ty zegny fa ataoko fa mbala ho lasa tagnankavagna fa zegny atsika roa lasa ho main droite fa zegny atsika roa de tegna mampinamagna zegny kiraha ty zegny tamin'ny taloha tsy haiko izy am'izao ty zegny azoko honogno de mitsabo aveo koa zegny différence hitako amin'ny big MG ndraiky banakanto sahanany ke tiako zaregna indrindra zegny ho antsika tanora zegny satria raha ty araka boky soratan'ny Jim Rohn igny zegny key to success key zegny boka la clé ok ny raha tsapako zegny atsika tanora zegny somary tsy haiko na za mba tagnatiny tamin'ny fotoana zay fa izy koa za tsy nagnano volaniko take massive action azonao take massive action za tsy nagnano za tsy nahay zay zegny la clé na fiaina ke karaha ty amizay zegny izy koa anao zegny tanora misy fotoana zegny anao tsisy pasy tsisy raha tsaboegny tegna hoe tsisy raha tsaboagna zegny anao tsy ndraikindraiky de lasa misarika anao mitondra anao mandeha zaviavy na soit andeha giakatoaka na soit andeha soma laboly bôligny tipahigny na hoe basket somagna amin'ny tagnana zegny na hoe kila karazagna soma zegny de lasa tsisy limite zegny fagnanaovanao i raha aby igny zegny de lasa mifantoka bebe koa zegny anao amina distraction zegny lasa mifantoka be zegny anao amina distraction nefa zegny izy koa anao mangala honogno izany kikarahany aby iroa i 10 taona fa presque fa mahehe na tsy tonga de hoe tegna mahay zegny fa presque fa mahehe ny makasiky ny éducation financière makasiky ny éducation financière fa izy rehetra andeha mpianatra zegny anao azonao fort probable tsy efanao andeha mpianatra zegny anao fa za naveto efako mampianatra zegny anao efako mivolagna zegny satria éducation zegny éducation financière zegny agnisan'ny la clé mampiavaka anao amin'ny atongavanao amin'ny liberté financière fa zanaka ambanivolo zanaka tantsaha zegny matetiky tsy mahay raha zegny ave raha zay zegny tsy ampianarigna amin'ny école karaha ry zegny ohatra ry zao misy école ambadikinary i raha zegny tsy ampianarigna à l'école fa anjaran'ny ray aman-dreninao zegny mampianatra anao i raha zegny na soit mamonjy formation zegny anao karakara formation millionnaire fondation ambadiky ty hoe zegny ao zegny za magnazava raha makasika raha tsy ambony millionnaire maromaro zegny
na hoe billionnaire zay. Ke izy io zegny mampisy différence be zegny amitsika, nefa tsika samba keto fo fa magnino résultat fankalavitry be. Ny managna ihany volagniny pauvre boka tegna tia mampiasy vocabulaire zay. Donc izy ka anao zio ty zegny marigny raha zay iala mampiasy vocabulaire zay. Ny managna ihany, ny mahantra raha mahantra fo. Tsy de tsara loatra fampiasanao zay zegny satria vibration ambany be zay. Différence be zegny raha aby zay. Ke zany katatsa zay mba tsara zegny mesatsika ringiringely nazavantsika raha ty. Mba tsara zegny mesa tsika baka koragna tsara tsika mon frère. Hitanao tsara ndraiky zaho. Za tsara ndraiky anao mon frère. Ya. Somary netsika itsika baka raha ty ndesa. Marako tsara zegny place atsika koragna tsara baka atsika. Anao agny za eto za magnazava raha zegny ataoko fa mitandregny tsara zegny anao zo ty amy raha zegny. Hoantsika zanak'atatsa zegny mba tsara zegny za mitsy tokony mipetraka. Lo zegny za hipetraka. Sady mitazagna tragno andeha hipetrako fara avitry izy tsy de hitanao loatra zegny tragno. Ke mba tsara zegny ny zavanao différence misy entre riche ndraiky pauvre. Fa raha zegny agnatin'ny millionnaire fondation ao za magnazava izy tsara mahakasiky fondation millionnaire zay. Tsara zegny zavantsika différence ny riche ndraiky pauvre io. Ke zany ka riche zegny mianatra bebe kokoa mahakasiky ny éducation financière. Ny pauvre zegny tsy dia misy olo mampianatra zegny loatra ary na de misy formation quelque part agny tsy mazoto izy andeha hamonjy formation. Donc izy koa agnatin'ny cas zay zegny anao amizao ty mitiava zegny anao mamonjy formation na séminaire quelque part agny mahakasiky raha zegny satria rehefa mahazo formation igny anao de commence micomprendre zegny anao vidéo volagniko niany zao ty. Ki podiko amy Jimron amizay zegny le koragna. Satria za tia nitandregny izy be. Satria développement personnel za liagna be amina fivoaragna. Indrindra zegny mahakasiky raha ty aminjegny zegny. De basa volagniko aminao aloha ino antony mahatsara mitandregny motivation. Io zegny manontogny saigninao bebe kokoa, magnetsiketsika vatagnanao bebe kokoa zegny izy io ndraiky magnetsiketsika saigninao. Anao tokotragna, anao zegny karaha misy raha tianao hitsabogna fo. Izy ka fa elaelanao mitandregny raha zegny, lasa zegny anao karaha hoe ty tsabo raha fo zegny anao. Commence eo zegny, commence hoavy edy take massive action. Zay volagniko différence misy big amizay ndraiky mpanakanto hitako maromaro mpihira io zegny. Le fagnanaovagna izy hoe take massive action. Miprendre action maromaro kokoa izy. Za mahita volagniko atsika tanora io na za mba tagnatiny aloha tsy olo ny marigny zay, za mba tagnatiny. Rehefa tsisy passing zegny mitandra atsika mandiniky hoe aiza ma misy manafila maromaro agny zay andeha botika akaty, andeha botika cola, andeha koronkoragna amy dité cola, aia ma misy labande agny zay. Nefa zegny i fotoana andehananao agny zegny fa tokony fotoana agnanaovanao action. Le fotoana laninao akagny igny zegny efa tokony fotoana agnanaovanao action. Azonao ny vidéo nalefako motivation namboariko lolo agny. Araka ny raha novolagniny Will Smith volagno. Izy koa anao zio ty zegny magnano action, supposons hoe mikotra, anao mavita 10 heures de temps par jour. Tsy mavita 10 heures, tsy haiko na misy fa supposons zegny ataontsika kotragna izy, ça fait zay raha novolagniny Will Smith. Izy koa mitsabo raha raiky, za mitsabo raha raiky volagny Will Smith na soit anao zao ty mitsabo raha raiky 10 heures de temps par jour. Za nefa mavita 5 heures de temps par jour. Izy ka agnatin'ny folo taona sarotro zegny andeha takariko anao amina expérience. Ça fait anao mavita 10 heures de temps par jour. Za mavita 5 heures de temps par jour.
zay zegny raha tiany Will Smith volagniny tamin'izay. Repetition is the mother of skills. Repetition is the mother of skills. Zay zany dikany raha zaben'ny hoe repetition is the mother of skills. Ke za zegny mahita izy koa i fotoana laninao mandeha agny zegny satria i fotoana nazavako raha ty aminao zo ty zegny fotoana tsika nandehanako tamin'ny manafinaka jiaby ary anareo namako amin'ny dité cola, anareo namako famorivory fotoana ty zegny fotoana tokony nandehanako taminareo tagny. Fa kanefa rehefa nandinika zegny za, rehefa tena nidriky laliny zegny za amin'ny business, de lasa zegny za somary teritery zegny le fotoana. Azonao somary tery le fotoana. Ke tsy magnino zegny azaveko avy aty fo zegny hoe zegny mahatonga izy tsy midika tsy hoe tsy tiako arô na dia tsy manam-potoana aminareo ry zegny za, fa ataoko fa miendriky fitiavagna ihany zegny matoa za mbala nanam-potoana tokony andeha iasako agnatin'ny business na agny zegny nandehanako ambony eto nandeha nagnazava raha ty zegny aminao zegny. Ataoko fa fitiavagna zegny raha zegny ke aseho aminakà ambany am'izay mao zegny hoe mba tianao zegny ity vidéo ty nandeha fotoana nagnazava izy aminao zegny. Ke anao zegny mila miprendre action. Au lieu andraririgniny tsisy pasy zegny anao, mamorogno pasy zegny anao. Mamorogno pasy anao, izy io zegny frôny. Amin'ny alalan'ny fagnontaniagna hoe warawa, ino raha ilaiko? Ino raha ilaiko amin'ny jeu ty zegny? Hitondra za amin'ny hoavin'ny fiaignana. Ino zegny raha ilainao? Zay zegny raha agnontanianao. De mangala bout de papier anao de commence manoratra. Za mahita ankamarozagna antsika gasy efa 45 ans, 50 ans avy conscient amin'ny fiaina. Nefa problème amin'ny fotoana zay zegny angovo fa ely angovo. Azonao fa faible lalany fatanoragna satria mety nagnenjiky viavy fo, mety andeha soma laboly fo, mety soma zefo. Le tokony andeha en action zegny de lasa variagna zegny antsika amin'ny distraction aby igny zegny. Nefa la clé amin'ny fahombiazagna zegny take massive action, miprendre action tegna hoe agnatin'ny fataondragnanao igny zegny. Au lieu tokony hitsabozigny zegny anao de lasa variagna amin'ny raha hafa zegny. Donc zegny ataoko fa no nanao nidriky tagnatin'ny vidéo zo ty niany zegny commence tonga saigny zegny anao hoe zegny satria tiako tonga saigny zegny anao satria karaha ny aby fa lasa io volagniko ireo tsy manam-potoana andeha agnazava zegny aminao te. Ya izy ndraiky sorantsika Ilyas Akbarali, sorantsika izy mbala nanam-potoana nagnazavagny zegny amin'ny chaîne YouTube nazy, manana chaîne YouTube izy afaka tapenao hoe Ilyas Akbarali. De agny zegny anao mianatra avy aminazy satria izy mizara be zegny. Za zegny magnaraka mihitsy za abonné mihitsy za amin'ny chaîne Ilyas Akbarali satria tiako be zegny le fampizaragna tsabona agnatiny agny. Raha karaha zegny. Ke amin'ny fataondragnanao zo ty zalahy, izy io zala opportunité nao fiaignana ty mandalo fo, mandalo fo fiaignana ty. Fa izy koa anao tsy agnano, tahora koe, tena tahora. Ke ilainao zegny miprendre action bebe kokoa. Zay différence Big MJ volagniko, izy ka mizaha anao Big MJ, zegny raha hitako tsabonao par rapport ny artiste aby io. Na tsara zegny hira io na ratsy, izy mihira fo izy. Enfin, lasa izy midominer sur le marché io zegny. Lasa izy midominer. Avy eo koa, na raha important na raha tsy important zegny, izy magnano vidéo fo zegny. Atodiko aminao ndraiky zegny la koragna zo ty. Anao mizahazaha zo ty. Anao tsy Big MJ, hoe anao mety mivolagna za boka tsy managna talenta mety ho anao zo ty zegny. Izy zegny tsy voatery talenta fo. Tandrignesa, tsy voatery talenta fo. Fa mila tadiavinao agnatin'ny raha telo ty zegny izy. Raha telo.
Ny raha tanao zany tokony ilaigna voalohany zegny passionanao magnotania tegna tsara hoe ino ma passion anazy zegny, faharoa ino ma talenta anazy zegny, faharoa, fahatelo knowledge, connaissance. Amin'ny connaissance io specifique knowledge, connaissance spéciale zegny hoe ino ma raha tegna haiko mba hampiavaka za andeha tsaboko i-impacteko fiainagnan'olo hafa igny. Hitanareo zao ty ambony baka place misy za hitanao maro olo mandalo amin'ny lalagna io hitanao amin'ny lalagna io misy lalagna zegny ambany maro be zegny mpianatra ataoko mahita mpianatra zegny anaova farana aby ireo zao ty mizaha ino ma raha tsy ambony laolo ambony re ndraiky tagnana manontondro re ya i raha ty zegny nandeha nataoko publique ho hitatsika zegny antony agnazavako raha ty hitako areo mizahazaha areo ambadiky ry anao zao ty mizahazaha hoe ino ma raha zavain'ny olo re zay zegny raha zavaiko aminao ke fiainagna ty volaniko mandalo dia ny fataondragnanao zio ty zegny anao magnararaota mahaiza magnararaotra dia ny mbala matanjaka miprendre action mi-impacter fiainagnan'olo ambadiky agny zegny anao magnaza mba mazineboka tsy haiko nakaty na passion na talenta fô moramora aminazy devana caméra karaha zio ty magnazava raha amina roa any zio ty zegny tsy haiko zegny na important aminao na tsy important aminao fa za mahita izy karaha important zegny antony agnazavako izy hoe mitsetsefa tsika safeziko anao zio ty zegny tanora mety fort probable volanko variagnanao amin'ny distraction io nefa olo efa tokony andehagnany business zegny anao idriky agnatin'ny sehatra fandrarahagna zegny mbala anao agnatin'ny fatanoragna lazenesa nagnanao zio ty tsara eo businessinao i tegna tokony samarisy tsara safe soranao koa mba mikonty soranao mba mikonty izy ka anao andeha agnano négociation mikoragny soranao i atsika tsisy ratsy olombelogno tsisy ratsy sauf faire toujours beau gosse atsika tsisy ratsy anao zao ty beau gosse anao zao ty belle gosse nefa anao tsy magnano action anao mety volagna hoe ho anao fa fotoana baka za mahita tanora misy fotoana ty atsika isy fotoana problème ho anao fa za ty boka mijaly zahay karaha zao tandrignesa za mbesy tantarako aminao ninina tamza tampanivina koa zalahy izy ka azo nareo onogno anaro mahay zazy za ty ka zala nidoko tamin'olo nidoko tamin'olo aiky tsara raha ndeha tretrezanao zay nagnefa koa laza tamin'ny fotoana zay volana par jour avantanimbary safe za mandeha amin'ny levier agny mbala tsy pare raha ty volany ino koa itretrenao zay zala nandalova ko olo doko tamin'olo inga aiko tsara irifiriny midoko amin'olo zay koa zala maro raha manahirigna anao iaretagna azonao iaretigna fa anao zegny mandiniky un jour zany fiainagna tsy maintsy mbalo tafita ary anao tsy maintsy tafita za voligny zay eto za voligny zay anao tsy maintsy tafita amen na volagny ya marigny zay amen anao tsy maintsy tafita ary anao tsy maintsy tonga ambony fo ke anao zegny mahaiza mampiasa fotoananao izy zegny karaha ty zegny entinao mampiasa fotoananao izy zegny amin'ny fotoana karaha ty zegny ataonao izy ko anao zao ty zegny tanora mizay vidéo zao ty zegny karaha ty tsabonao satria mba niriky nisy olo agnazava raha ty taminany zegny fa tsisy de tsy magnino zegny azavako aminao fo zegny izy safe efa nandalovako izy fa naro expérience nazoko variagna baka zay tiaty fa nandalo tobily tiako be zegny katikata ambany izy karaha ty zegny ataonao mampiasa fotoananao igny zafa tsara tandresa tsara amin'ny fotoana nanao miravagna va l'école zay nao miravagna va l'école igny mbela anao kitaponao ohatra tam'kana zegny miravagna va l'école igny
magnamia an'igny dokitra ndraiky magnamia an'igny gisitra ndraikindraiky a de mantsaka rano a manasa lasety ndraikindraiky mitsabotaba zegny a mirefaka avy l'école mitsabotaba igny zegny fa devoiranao anao ka mbala zaza tsaboana igny fa igny koa vita mindao amizay zegny antragno mandiniky tsara pody fagnontaniana ny volaniko zegny hoe ino ma raha ilaiko zegny za donc mandiniky ny raha ilainao am'izy io ty business azonao business en ligne allo amafisiko tsara hoe misy fandraisany en ligne zegny de afaka ataonao misy chaise nazy zegny fa ampifandraisa en ligne naty izy io ty zegny de manomboa amin'ny zavatra kely tokony vitanao zegny anao azo manomboka amin'ny zavatra tsy vitanao anao fa le vitanao agnitomboa izy magnitomboa am'izay anagnanao le ela anagnanao atomboa amin'igny zegny raha tsy abonao iniany ty miaraka anao mariny vidéo niany ty commence mitsabo anao izy koa anao ndraiky zegny piasa zegny ane raha frenko io le piasa mandeha mamonjy bureau na hoe miasa amin'olo agny raha reniko isan'andro nakory fiainagna ty manahirana zala fiainagna ty karaha zao mitritry safy tsy managna liberté anao zegny mbala tsy tandeha hiasa tineny anao tsy maintsy mandeha miasa safy anao tsy miasa tegna anao tsy miasa comptenao anao miasa amin'ny compten'olo ke i fotoana ela anagnanao io zegny fotoana mandalo io ampiasa i fotoana io iasanao amin'ny tegnanao io somary manomboka eo anao somary teritery ary zay businessman jiaby nandalo raha zay tery fotoana entrepreneur jiaby mandalo raha zay tery fotoana ohatra ataoko zao tery fotoana na zegny mahatonga za zegny tsy de hitanareo loatra mandeha midité cola riky tsy de hitanareo loatra mandeha quelque part fa presque antragno fo zegny za am'izao ty miasa amin'ny business na zegny za miasa ho an'ny continent ka tiako zegny anao mba hagnanjegny koa de commence mitsabo zavatra kely raha hely vitanao am'izay kely anagnanao agnitomboanao izy fa izy zegny tsabonao tsikelikely amin'ny formation millionnaire fondation ambady koa zegny oza magnazava izy hoe karaha ty gnanaovanao izy oza magnazava izy discipline tsara atonga anao millionnaire zegny millionnaire fondation ambady katy anao zegny azaela loatra aminazy io fa izy ka fa olofolo zegny tonga koa mety hiakatra zegny prix io izy amizao zegny 100 000 zegny izy amizao anao tafitrika agnatiny agny zegny anao izy ka liagna zegny anao ambadik'io formation zay zegny karaha ty gnanaovanao izy volagno tombokonao tsikelikely imagine zegny anao zao ty 15 ans jusqu'à 20 ans magnanaova raha anao hitanao fa commence misy zavatra zegny tokony aremigninao ake 20 ans anao zao ty 20 ans nahita vidéo ty ataova hoe jusqu'à 30 ans na hoe 25 ans eo anao mahita misy raha zegny tokony aremigninao ely agnatin'ny raha io azonao fa magnano karaha zegny ararô tafatandragnanao isoranao i mikonty izy koa za tagnatin'ny bogosté tsara tampany fiana tarikony za nahe raha jiaby zegny za raha ho tagny za fa nitsabo raha zegny fa izy io ty zegny antegna fa nahe be taono ary hitanareo misoranakazy io ty zegny niova safy naharo jaly natrehiny sécurité spécial nuit natrehiny ndraiky jusky izy io ty zegny nijalogno tamin'igny niova asa ndraiky tonga aketo zegny ke ararô ty fatandragnanao safy mikonty iangovo anagnanao izy io ty isoranao i bogosténao i forme anagnanao io isanjisanjy geste tsabonao mikonty aby jiaby azonao raha volaniko zegny mikonty jiaby ke izy io ty zegny fotoana fa ny raha tsapako zegny tam'ilay nandalovako ary ataoko mety zay zegny obstacle anao izy io ty croyance limitante tsy matoky tegna anao hoe za zao ty ve andeha io hitan'olo maro tsy sako zegny hazala anao kosa ka manamboana izoro anao tsy maintsy ho hain'olo fo na tianao na tsy tianao na anao tsara fagnahy na anao ratsy fagnahy anao zegny raha izy io izy ka 10 taona anao hitan'olo ratsy fagnahy anao izy io ty après 20 ans zegny avoaovanao anao amina ratsim-pagnahy misy anao am'izy io ty zegny izy koa tsara fagnahy zegny anao vao maika ho tsara fagnahy bebe kokoa zegny anao amin'ny fotoana zay zegny azonao
man karaha zay safia anao miprendre action mitake action manomboka amy jeu ty zegny après 10 taona 10 taona be zegny raha hitanao azonao ivoagna misy autocontrôle raha ohatra ka anao zegny agnovy croyance limitante zegny ampiako anao amy raha zegny gratuit lo izy pour le moment midika amy site web nambadika ato zegny anao de ao zegny lien voalohanao misy fafahony finoagna voafetranao mikitiky ao zegny anao zo ty beau gosse anao zo ty ao zegny za magnazava raha jiaby zegny amle voalohany zegny tandrignesanao azonao safia zay nandroboka le beliefnao io finoagnanao io i olo aby amin'ny entouragenao ery namanao ery mamanao ery papanao ery camaradinao ery papiantry jiaby nandroboky raha zegny agnatiny itiato tsy magnino ampodiko ndraiky koa aremintsika izy fa raha tsabonao amin'izay zegny tandrignesanao matetiky juste tandrignesanao matetiky fo zegny hoe anao zo ty bogos anao zo ty tsara anao zo ty olo karaha zao anao azonao atsaragna jiaby fa nininao amizao ty ao za magnampanao amy raha zegny juste mitandregny fo zegny pour le moment izy amizao ty gratuit donc zegny mandeha akao malakilaky zegny anao amin'ny lien io ao anao mangala izy raha ohatra ka mila formation zegny anao tongavagna millionnaire zay le raha hitako tsabony millionnaire milliardaire amin'ny millionnaire fondation io zegny ke magnano karakaraha zay zegny take action zay natombony koragnantsika teo magnanova raha anao e fotoana ty mandalo lera mandeha malaky fa izy koa anao tsy magnano za magnano fo mpanakanto aby magnano fo ny olo fa zatra magnano ane magnano fo izy azonao fa karakory anao amy fotoana zao ty zegny ny raha ilainao volagno amizao ty business ao safia izy ka misamarsy business-nao mavita mivarotra amin'olo ambadika ary zegny anao miimpact olo ambadika jiaby amin'ny zay talenta anagnanao amizao ty na amin'ny raha tianao amizao ty na amin'ny raha tegna hainao amin'izao ty zegny izy koa misy raha zegny tokony ambidinao aminaka ambidina aminagna ty Facebook ato resia latra za alefasa MP aminaka afaka anao zo ty fa afaka mitsabo zay ara mety zay koa nday tsaboko aminao akagny mila fampi-impact atsika mila misy valeur an'le raha mila magnano essence atsika essence mila magnano partage atsika azonao ohatra anao mahita vidéo zao ty zegny asa jany ho anao fo fa partager amin'ny namanao agny mba misy tonga segny koa ery namanao karaha zay misy ty partager agny izy ka tianao raha nazavaiko teto niany igny soraka amy commentaire ao ino hevitrinao aminazy ty azonao izy ka tianao asia vazemo raha karakaraha zegny taoko fa azonao zegny dikany hoe take action fa ny problème volanko croyance limitante aveo finoagna voafetra aveo traikefa izy volanko teo igny mba hanagnanao traikefa bebe kokoa zegny mitsaboana anao mandania lera bebe kokoa zegny anao amin'ny raha raiky tsabonao zegny raha magnano zay ataoko fa azonao any zegny le raha tiako volagniny any teto ataoko fa ho faly zegny anao ary faly koa zegny zanan'olotry zegny ho anao ataoko fa resinao leçon tsara zegny izy niany ataoko fa commence andiniky zegny anao itsabo amizay kely vitanao zegny ke mankasitrika anao zegny za amy magnaraka zegny azadigna miabonné na amin'ny Facebook na amin'ny YouTube zegny azadigna miabonné mba misy azahoanao contenu maromaro kokoa zegny ke amy magnaraka tsy magnano vidéo